Asıl duymadınız. Doğanın yaramazlıkları bölüm 2. Doğa videoya karşı gülüyor. Ve videoya geliyor. Videoya harika bir şutlarla geliyor. Ortayı kesti, vurdu ve gol. Çok yakınlaştı. O yüzden Doğa yaramazlık için buraya gidiyor. Ve durun. 2 dakikalığına hemencik gene çekmeye başlayacağız. Pardon, hepinizden özür. Ve devam ediyor. Doğa süslere gittiği için öyle yaptım. Sizden özür diliyorum. Ve Doğa gene aynı yere gidiyor. Şimdi bu sefer de bizden oyun oynuyor galiba. Bu arada 1 dakika geçmiştir. Doğa koşuyor. Doğa gene süslere gidecek acaba? Galiba. Bakıyoruz. Doğa bu sefer devam ediyor. Devam ediyor. Doğa şimdi de videoya bakıyor. Doğa şu anda çıkmaya çalışıyor. Dogi. Hem de az sonra 2 dakika olacaktı. Doğa'ya bakıyoruz. Doğa şimdi en kötü şeyi yaptı. Doğa düşecek. Galiba Doğa düşecek. Ne diyorsun kızım? Bu yaramazlıkların bölümü 2 dakikada sürmüştür bu arada. Ve bu kadarcık yeter galiba. Görüşürüz ve iyi günler.